Yo nunca le pedí a Dios que me hiciera gay, solo le supliqué que no me pusiera a José en mi camino. Porque amar a tu mejor amigo hétero es como tragar vidrios, duele en silencio hasta que sangras por dentro. Aquella noche en Huelva. Cuando él salió del baño envuelto en una toalla. Con el vapor aún pegado a su piel morena y el olor a jabón de romero invadiendo la habitación compartida. Supe que el silencio se acababa. Miguel. ¿Por qué siempre me miras así? Me soltó de golpe. Y en ese instante. Mi mundo se partió como una ola contra las rocas de la punta del Sebo, no hubo vuelta atrás. El mar de Huelva rugía afuera. Pero dentro de nuestro piso en el barrio de la Orden. El aire era espeso. Cargado de años de mentiras que yo había tejido como una red para no ahogarme. José se secó el pelo con una toalla vieja. Esa que olía a salitre de las playas donde habíamos crecido juntos. Y yo me quedé clavado en la silla de la cocina. Con el corazón latiéndome en la garganta como un tambor flamenco desbocado. Así como. Balbuceé. Fingiendo que revisaba el móvil. Pero mis ojos lo traicionaban. Siempre lo habían hecho. El río. Esa risa ronca que me desarmaba desde niños. Y se acercó. Descalzo sobre el azulejo frío. Como si quisieras comerme vivo. Coño. ¿Qué te pasa últimamente? ¿Es por lo de tu familia otra vez? Pensé en mi madre. En aquellas misas eternas en la parroquia de Nuestra Señora de la Esperanza. Donde el cura nos llenaba la cabeza de pecados y redención. Y yo me arrodillaba fingiendo rezar por un trabajo estable cuando en realidad suplicaba por un milagro que me quitara este fuego en las entrañas. José y yo nos conocíamos desde los 8 años. Cuando él me salvó de un grupo de chavales en el recreo de la escuela pública. Esos que me llamaban maricón por mi forma de caminar. Demasiado suave para un niño andaluz criado entre olivos y tractoras. Él era el héroe. El hétero de manual, alto. Con hombros anchos de tanto cargar sacos en el puerto. Ojos verdes como el Guadalquivir en tormenta. Y una novia tras otra que lo dejaban por su terquedad. Yo era el otro. El flaco con libros bajo el brazo. Soñando con Madrid o Barcelona donde quizás el aire no apestara a homofobia disfrazada de tradición. Vivíamos juntos desde hace 3 años. Desde que él rompió con Laura, esa rubia de Sevilla que lo tenía loco, y yo perdí el curro en la conservera por no aguantar las bromas del capataz sobre maricones que no aguantan el olor a atún. El piso era un cuchitril en el 3er piso sin ascensor. Con vistas al muelle donde los barcos faenaban gambas al amanecer. Y el alquiler lo pagábamos a medias con turnos en bares y lo que sacábamos de repartos en bici. Era práctico. Decíamos. Pero para mí era una jaula dorada, cada mañana verlo rascarse la barba incipiente mientras preparaba café solo. Cada noche oírlo roncar en la cama de al lado del sofá donde yo dormía. Envuelto en una manta que no calentaba lo suficiente. Amarlo era mi secreto. Mi cruz. Y lo cargaba solo. Porque en Huelva. Ser gay no era un orgullo, era un escándalo que se susurraba en las tabernas. Un motivo para que tu padre te echara de casa con una bofetada y un no crío degenerados. Aquella pregunta suya me pilló desprevenido. Como un golpe de viento en la playa del Rompido. Me levanté. Fingiendo buscar una cerveza en la nevera. Pero mis manos temblaban tanto que la botella se me resbaló y rodó por el suelo. Rompiéndose en un charco espumoso. Nada. Joder. Estoy cansado. Mentí. Y él se agachó a limpiarlo. Su espalda desnuda curvándose como una ola. Y por un segundo quise tocarlo. Solo rozar esa piel que había visto 1000 veces en la playa pero nunca como mía. José era hétero hasta la médula, follaba con chicas del pueblo. Contaba chistes verdes en las peñas. Y una vez.
Borracho en la feria de Colombia. Me había dicho tú eres como un hermano. Miguel. Pero sin polla de por medio. Aquellas palabras me habían marcado como un hierro al rojo. Porque sí. Lo era, su hermano. Su confidente. El que le curaba las resacas y le prestaba camisas para citas. Pero en las noches solitarias. Cuando el viento del Atlántico azotaba las persianas. Yo me tocaba pensando en él. Odiándome por ello. Por traicionar esa amistad que era lo único puro en mi vida de mierda. La familia lo empeoraba todo. Mi padre. Un exmarinero con manos como remos y un bigote que olía a tabaco negro. Me había pillado una vez con un libro de poemas de Lorca, ese maldito Lorca que escribía sobre amores imposibles en Granada, y me lo había quitado de las manos con un «esto es para maricones». Y tú no lo eres. Desde entonces. Las cenas en su casa en el Cerro del Águila eran un suplicio, mi hermana pequeña preguntando por novia. Mi madre sirviendo gazpacho con ojos de cordero degollado. Y yo mintiendo sobre una chica de trabajo, que nunca existía. José iba conmigo a veces. Como un salvavidas. Contando anécdotas del puerto para desviar el tema. Y ellos lo adoraban, ese chico es un hombre de verdad. Decía mi padre. Palmeándole la espalda. ¿De verdad? Pensaba yo. Mientras en mi cabeza revivía la vez que lo vi besando a una turista en la Rambla. Su lengua hurgando como si el mundo se acabara. Y yo me iba al baño a vomitar bilis y deseo. Pero José no era solo músculos y risas, tenía sus grietas. Su madre había muerto de cáncer cuando éramos críos. ¿Y su padre? Un jornalero en las fresas de Lepe. Bebía tanto que las tardes eran un limbo de silencios rotos por gritos. Él lo escondía bien. Pero yo lo veía, en cómo se ponía tenso cuando oía flamenco triste en la radio. En cómo evitaba las fiestas familiares. Somos iguales. Tío. Me decía a veces. Pasándome una caña fría en la terraza del bar El Faro. Con el sol cayendo sobre las dunas. Iguales en el dolor. Quizás. Pero no en el amor. Yo lo quería de una forma que quemaba. Que me hacía cuestionar cada mirada. Cada roce accidental en la cocina. ¿Era recíproco? No. Claro que no. Él era hétero. Yo el desviado. Y aún así. Seguíamos así. En esa danza de medias verdades. Porque romperlo significaría perderlo todo, el piso. La amistad. El último hilo que me ataba a no saltar al mar una noche de levante. Los días siguientes a esa charla a medias fueron un infierno sordo. José actuaba normal. Como si no hubiera soltado esa bomba. Pero yo notaba sus ojos en mí cuando creía que no miraba, en la ducha. En el gimnasio improvisado del salón con pesas oxidadas. Yo me encerraba en el baño más tiempo. Dejando que el agua caliente me azotara como castigo. Imaginando que era su rechazo lo que me quemaba. Una tarde. Mientras repartía folletos por el centro, esos de oferta en el supermercado que pagaban una miseria. Me crucé con un grupo de chavales del barrio. Los mismos tipos que ahora tenían veintitantos y seguían en el paro. Bebiendo en la plaza de las Madres Carmelitas. Maricón. ¿Sigues lamiendo botas a tu colega? Me gritó uno. Y los demás rieron. Pero yo seguí caminando. Con el corazón en un puño. Porque tenían razón, la mía. Y no botas. Sino el suelo que José pisaba. Llegué a casa sudando. Con el sol de Huelva aplastándome como una losa. Y lo encontré en el sofá. Viendo un partido del Recreativo.
con una cerveza en la mano. «Pasa una», le pedí. Y él me la lanzó sin mirar. Como siempre. Nos quedamos en silencio. El televisor escupiendo goles y faltas. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta en el Rocina. ¿Sabes qué? Miguel. Dijo de repente. Sin apartar la vista de la pantalla. A veces pienso que eres el único que me entiende de verdad. Sus palabras me atravesaron como un cuchillo caliente, entenderme. Sí. ¿Pero ve entender esto? Me acerqué. Sentándome a su lado. Tan cerca que sentía el calor de su muslo contra el mío. Entonces, ¿por qué me preguntas cosas que no puedo contestar? Solté. Y él giró la cabeza. Sus ojos verdes clavándose en los míos como anzuelos. No contestó de inmediato. En cambio, apagó el tele y se levantó. Yendo a la cocina a por más cervezas. Yo lo seguí. El corazón martilleándome. Porque me jode verte así. Coño. ¿Triste? Como si cargaras el mundo. Abrió las latas con un chasquido. Y el sonido fue como un disparo en la quietud. Bebimos en pie. Apoyados en la encimera rayada. Y por primera vez en años. Hablé de verdad. Es por ti. José. Todo es por ti. Las palabras salieron solas. Como vómito. Y él se quedó quieto. La lata a medio camino de su boca. ¿Qué has dicho? Su voz era un susurro. Pero en ella había algo nuevo, no ira. No asco. Sino una grieta. Como en el muro de una presa a punto de romperse. Aquella confesión no fue un estallido, fue un goteo lento. Como la lluvia fina que moja Huelva en invierno sin que nadie se dé cuenta hasta que el suelo está encharcado. Le conté todo, las noches en vela. Los sueños donde lo besaba en la playa del Parador. El odio a mí mismo por desear lo imposible. Él escuchaba. Inmóvil. Su rostro endureciéndose como la arcilla bajo el sol. Joder. Miguel. ¿Desde cuándo? ¿Desde siempre? Desde que me salvaste en el recreo y pensé que eras un ángel con acento onubense. Reí. Pero fue una risa rota. Y él no se rió conmigo. Se pasó la mano por el pelo húmedo. Aún con restos de la ducha de antes. Y murmuró, soy hetero. Tío. Lo sabes. Tengo pollas duras por tías. No por. No terminó la frase. Y ese silencio fue peor que cualquier insulto. Los días que siguieron fueron un limbo de educación forzada. José no me echó, no era de esos. En cambio, empezó a dormir en el sofá. Diciendo que roncaba menos. Y yo fingía creerle. Salíamos por separado, él al puerto a descargar cajas de marisco. Yo a limpiar mesas en el bar de la esquina. Donde la dueña. Una viuda sevillana con lengua de víbora. Me pinchaba con cuando te cases. Guapo. La homofobia en Huelva no era solo golpes, era este veneno lento. Las miradas en la cola del Mercadona. Los chistes en las verbenas que te hacen tragar saliva. Una noche. Volviendo de turno. Lo vi en la puerta del bloque. Fumando un pitillo con un vecino. Hablando de fútbol y mujeres. Me acerqué. Y el vecino, un tipo calvo con tripa de cerveza, me guiñó un ojo, tu compañero es un semental. Si no fueras tú.
José lo cayó con una palmada. Pero el daño estaba hecho, yo era el tú. El que no contaba. La tensión crecía como la marea en la ría de higuera, invisible al principio. Pero pronto te cubría hasta el cuello. José empezó a traer chicas a casa. No todas las noches. Pero suficientes para que yo oyera los gemidos a través de la pared fina como papel. Me tapaba la cabeza con la almohada. Mordiéndome el labio hasta sangrar. Imaginando que era yo el que lo hacía jadear. Una vez. No aguanté y salí al balcón. Al frío de la noche atlántica. Y grité al vacío. Un grito ahogado que se perdió en el ruido de los coches en la 49. Al día siguiente. Él me encontró con ojeras. Preparando el desayuno, tortillas de patata que se me quedaban crudas. Y soltó, si te molesta. Me busco otro sitio. No. Quédate. Le supliqué. Porque perderlo era peor que este purgatorio. Pero el purgatorio tiene su límite. Mi familia lo aceleró todo. Mi padre. En una de sus visitas sorpresa llegaba oliendo a rancio y con una botella de manzanilla bajo el brazo. Nos pilló en una cena tensa. José había cocinado paella. Y yo intentaba sonreír. Pero el vino soltó lenguas. Miguel. ¿Por qué no traes a una novia? José ya tiene historial. Pero tú. ¿Eres de esos que prefieren a los hombres? La pregunta cayó como una bomba en la paellera humeante. José se atragantó con el arroz. Y yo sentí el mundo girar. Papá. Cállate. Murmuré. Pero él siguió. Rojo como un tomate de la huerta, en esta casa no hay maricones. José. Dile a este idiota que se enderece. José miró su plato. Callado. Y ese silencio fue el primer corte profundo. Mi padre se fue dando un portazo. Y yo corrí al baño a vomitar. Con José llamándome desde fuera, Miguel. Abre. Joder. No abrí. Me quedé allí. Acurrucado en el suelo frío. Llorando por primera vez en años. Porque no era solo mi padre, era José. Mi José. Que no me defendió. Salió esa noche. Y volvió al alba. Oliendo a taberna y a humo. Lo siento. Tío. No supe qué decir. Se sentó en el borde de mi cama, había vuelto al cuarto. Y por un momento. Su mano rozó mi hombro. Un roce que me quemó como brasa. Eres mi hermano. Añadió. Y esas palabras. Que antes eran salvavidas. Ahora eran cadenas. Me giré. Mirándolo a los ojos, no quiero ser tu hermano. José. Quiero ser el que te bese cuando sales del mar. El que te quite la sal de la piel. Él se levantó como si lo hubiera abofeteado. Y salió dando un portazo que resonó en todo el edificio. Aquella noche no dormí. El mar bramaba afuera. Olas chocando contra el espigón como mis pensamientos contra la realidad. ¿Había ido demasiado lejos? Sí. Pero el dique se había roto. Al día siguiente. José no fue al trabajo, se quedó en casa. Fumando en el balcón. Mirando el horizonte donde el Guadalquivir se perdía en la bahía. Yo lo observaba desde la cocina. Preparando café que ninguno bebimos. La ciudad bullía abajo, madres llevando niños a la guardería. Pescadores cargando redes. La vida normal que yo nunca tendría. ¿Qué vamos a hacer ahora?
Pregunté al fin. Y él se volvió. Su rostro surcado por líneas que no recordaba. No lo sé. Miguel. Pero no puedo fingir que no pasa nada. El silencio que siguió fue el peor de todos, no el de antes. Lleno de deseo reprimido. Sino uno crudo. Expuesto. Donde cada mirada era una herida abierta. Empecé a evitarlo. Saliendo antes al bar. Volviendo tarde. Durmiendo en el sofá con la tele de fondo para no oír mi propio corazón. Pero Huelva es pequeña, te cruzas con tu fantasma en cada esquina. Una tarde. En el mercado de la Merced. Lo vi comprando tomates. Riendo con la frutera una mujer mayor que le pellizcaba la mejilla. Y sentí un nudo en el estómago como si me hubieran dado un puñetazo. Huí. Pero él me alcanzó en la calle mayor. Jadeante, espera. Coño. No puedes huir para siempre. Nos sentamos en un banco frente a la catedral. Bajo el sol implacable que no perdona secretos. He estado pensando. Dijo. Pasándose la mano por la nuca. Un gesto que hacía cuando estaba nervioso. Sobre lo que dijiste. Sobre nosotros. Mi pulso se aceleró. Como si el mundo entero contuviera la respiración. Y. Él miró al suelo. A las losetas desgastadas por siglos de pasos. Me asusta. Miguel. No porque seas gay. Sino porque. Joder. Porque tú eres tú. Mi vida sin ti sería una mierda. Sus palabras eran un bálsamo y un veneno, cercanía. Pero no el amor que yo anhelaba. Entonces. ¿Qué? Amigos con barreras. Reí amargamente. Y él negó con la cabeza. No sé. Pero no quiero perderte. Esa vulnerabilidad suya me desarmó. José. El fuerte. El hétero inquebrantable. Admitiendo grietas. Hablamos horas. Allí sentados. Mientras las campanas daban las horas y los turistas sacaban fotos al Nieves Roldán. Le conté de las noches en que me masturbaba pensando en él. Del terror a que mi familia me repudiara del todo. De cómo en Huelva ser gay era como ser un fantasma, existes. Pero nadie te ve. Él escuchó. Y al final. Con la voz ronca. Confesó, a veces te miro y. No sé. Hay algo. No es como con las tías. Pero es algo. ¿Era esperanza? ¿O solo piedad? No importaba, en ese momento. El sol calentándonos la piel. Sentí que el dique no se había roto del todo, solo se había agrietado. Dejando pasar un hilo de luz. Pero la luz trae sombras. Esa noche. En casa. Intentamos ser normales, pizza fría del Mercadona y una película en la tele. Algo tonto sobre ladrones en Barcelona. Nos reímos. Pero era forzado. Como actores en una obra mala. Cuando acabó. Él se levantó para irse al baño. Y yo. Impulsado por el vino barato. Lo seguí. José. ¿Espera? Lo giré por el hombro. Y por un segundo. Nuestros rostros estuvieron a centímetros, su aliento a menta. Mis labios temblando. Lo besé. ¿Fue torpe? Desesperado. Como un náufrago agarrando un madero. Él se quedó rígido. Y luego me empujó.
Suave pero firme. No. Miguel. No puedo. Sus ojos estaban húmedos. Y se fue al baño, cerrando la puerta con llave. Me quedé allí, en el pasillo angosto, sintiendo el rechazo como un mazazo en el pecho. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez, no las contuve, sollocé como un niño. El cuerpo convulsionando contra la pared. Afuera, el viento del este traía olor a jazmín del patio vecino. Pero dentro, todo era ceniza. Él salió al rato, con el pelo mojado otra vez. Y me encontró hecho un ovillo en el suelo. Lo siento, murmuró, arrodillándose a mi lado. No me tocó, pero su presencia era un peso. No es por ti. Es por mí. No soy. No lo soy. Lo abracé entonces. Un abrazo de hermanos rotos. Y él me dejó. Rígido al principio. Luego cediendo un poco. Dormimos así. ¿En el suelo? ¿Hasta el alba? Sin palabras. Solo respiraciones entrecortadas. El rechazo me hundió en un pozo del que no veía salida. Los días se volvieron grises. Incluso bajo el sol eterno de Huelva. Iba al trabajo como un autómata, sirviendo cañas con sonrisa falsa. Mientras en mi cabeza revivía ese beso fallido una y otra vez, sus labios inertes. El empujón suave que dolía más que un puñetazo. José intentaba compensar, cocinaba más. Me dejaba notas en la nevera, no te rindas. Cabrón. Pero era piedad. Y la piedad mata el deseo. Una noche. Solo en el piso porque él había salido con amigos del puerto. Rebusqué en su cajón, fotos viejas de su madre. Condones sin usar. Una carta arrugada de su ex Laura diciendo, eres un egoísta que no sabe amar. La leí. Y odié a esa mujer por tener lo que yo nunca tendría. Al volver, borracho de sangría en una peña, me encontró con la carta en la mano. ¿Qué coño haces?, gritó, arrancándomela. La bronca estalló como un petardo en San Juan, yo acusándolo de huir. Él de invadir su privacidad. Tú me has invadido todo. Joder. Mi cabeza. Mi corazón. Le espeté. Y él se cayó. El rostro pálido bajo la luz amarilla de la bombilla. Si tanto te jode. Vete. Soltó al fin. Y esas palabras fueron el fondo del pozo. Empaqué una bolsa esa noche de ropa. El libro de Lorca. El poco dinero del monedero. Y salí al amanecer. Caminando por las calles vacías hasta la estación de tren. Huelva se despertaba, panaderías abriendo. Gatos maullando en los contenedores. Pero yo me sentía invisible. Un espectro en mi propia vida. El tren a Sevilla tardó una eternidad. Cada clic de las vías un recordatorio de lo que dejaba atrás. Llamé a una prima lejana que vivía allí, pidiendo sofá por unos días. ¿Y ella? Sin preguntas. Dijo sí. Pero en el andén. Antes de subir. Miré atrás, el mar lejano. Plateado bajo la luna menguante. Y pensé en José. Solo en ese piso que ahora sería una tumba de recuerdos. ¿Volvería? No lo sabía. Solo sabía que el silencio roto había liberado un monstruo, el mío. El de un amor que no pedía permiso para doler.
Sevilla me recibió con su bullicio caótico. Un bálsamo temporal para mi alma en carne viva. Me instalé en el piso de mi prima en Triana. Un ático con vistas al Guadalquivir donde el río serpenteaba como mis pensamientos. Ella. Una enfermera de 30 y pico con tatuajes de rosas y una novia que cocinaba fabada los domingos. No preguntó mucho, solo me dio una llave y un tómate tu tiempo. Chaval. Por primera vez. Estuve rodeado de gente como yo o casi, su novia me contó de bares gays en el Arenal. De manifestaciones del orgullo que en Huelva eran solo rumores. Y sentí un alivio culpable. Como traicionar a José por respirar aire libre. Pero el teléfono no paraba de vibrar, mensajes suyos. Primero furiosos, ¿dónde coño estás? No me dejes así. Luego suplicantes, vuelve. Miguel. Hablemos. Y al final. Crudos, me equivoqué. No sé amar. Pero te echo de menos. Los leía en las noches. Acurrucado en el sofá prestado. Y lloraba en silencio para no despertar a las chicas. Una tarde. Caminando por la Alameda de Hércules, ese parque lleno de ocupas y artistas callejeros. Me senté en una fuente y llamé a mi madre. Hijo. ¿Dónde estás? Tu padre está arrepentido. Dice que fue el vino. Mentí sobre un curro nuevo. Pero al colgar. El peso familiar me aplastó de nuevo, en Sevilla podía ser gay. Pero seguía siendo el hijo de un marinero que prefería un hijo muerto a uno desviado. La grieta se ensanchó cuando recibí una llamada de un amigo común. Pedro. El barman del Faro. José está hecho mierda. Miguel. Bebe como un loco. No va al trabajo. Dice que te necesita. Colgué. El corazón en un puño. Y esa noche soñé con él, no en besos. Sino en puños. En gritos. En un adiós definitivo. Al amanecer. Compré un billete de vuelta. No por amor, ese se había torcido en algo más oscuro. Sino por lealtad. Por no dejar que mi caos lo arrastrara al fondo. Llegué a Huelva al mediodía. El sol castigando como un verdugo. El piso estaba hecho un desastre, platos sucios en la pila. Ropa tirada. El aire viciado de humo y soledad. José estaba en el sofá. Barba de 3 días. Ojos hundidos como pozos. ¿Has vuelto? Murmuró. Sin levantarse. Sí. Para cerrar esto de una puta vez. Nos miramos. Y en ese silencio. Vi la verdad, no éramos amantes imposibles, éramos dos almas rotas atadas por la costumbre. Hablamos horas. Sin alcohol esta vez. Solo agua del grifo y verdades peladas. Te quiero. José. Pero no como tú crees. Te quiero libre. Y yo también. Él asintió. Lágrimas rodando por sus mejillas curtidas. Yo también te quiero. Cabrón. Como a un hermano. Pero quizás. Quizás más. No hubo beso de reconciliación. Ni promesas de cambio. En cambio. Limpiamos el piso juntos. Riendo de tonterías pasadas la vez que nos perdimos en las marismas de Doñana. Persiguiendo un cangrejo. Y por primera vez. El roce de manos al pasar la bayeta no quemó, solo fue piel contra piel. Humana. Al día siguiente. Fui a ver a mi padre. Lo encontré en el taller. Reparando redes. Y le dije todo, soy gay.
Papá. Y no me arrepiento. Él se quedó quieto. El anzuelo en la mano temblando. Y al final. Solo dijo, entra. Hijo. Hay gazpacho en la nevera. No fue perdón, fue un comienzo. Frágil como una ola en calma. José y yo decidimos seguir viviendo juntos. Pero con reglas, no más silencios. No más mentiras. Él empezó terapia en el centro de salud para mi madre muerta. Dice. Pero sé que es por mí. Y yo me uní a un grupo LGBT en el ayuntamiento. Un puñado de almas valientes compartiendo cigarros y confesiones en la Plaza del Punto. No fue un final de cuento, Huelva seguía siendo homófoba en sus entrañas. Mi familia un campo minado. Y José. José era hetero. Pero con grietas que quizás un día se ensancharan. Una noche. Sentados en la playa de Isla Cristina. Con las olas lamiendo la arena como lenguas suaves. Me miró y dijo, gracias por romper el silencio. Miguel. Por no dejarme en mi mierda hetero. Reí. Y por primera vez. Fue una risa libre. Hoy. Miro el mar desde nuestro balcón, sí. Nuestro. Porque al final. Elegimos quedarnos. Y me pregunto si el amor siempre duele así. O si duele solo hasta que aprendes a soltarlo. José duerme dentro. Ronquidos suaves. Y yo escribo esto bajo la luna llena. Sabiendo que no hay finales felices en la vida real, solo días que se acumulan. Como conchas en la orilla. Y la promesa de que mañana. Quizás. El sol salga un poco más brillante. ¿Y si el verdadero drama no es amar lo imposible, sino aprender a vivir con lo posible? El mar no contesta. Pero yo sí, lo intento. Cada jodido día.